Hello everyone, good morning. Welcome back to my new vlog. Nahadi ko sini thuman bisna rok ang phai si khule da pata. Kun phan thamuk jaya ko. Amo bo nogo kwrwi hwnkhe ba chwrai nanai kwrwi hwnkhe pi phaijak nok ganani bo bai ka phaikha tongno soi de ang tong. Ema hado siyari kalaijak kuphur wngkha hoi siyari pura kalaijak. Tabuk mamir kisa boksa kalaina wagara bo songnai wagara bo kwrwikha. Dogora na phat phat. Khida nangwi phaikha nai gana bo. Nwslani. Tang aswk kwbangma kha ka kho. Ui, ma tang phone kalai kham. Narikal dap nung gana. Mai chana swkang. Nungwi chai pai mai sawan. Nayo. Ih, ang tola thaka wasung phaising. Khus khosaya khe kwlai tongma jak uro rogo. Se muya asa jakha ko. Testor khe gulak janani. Mo sara bosor mano. Bamboo. Naidi tongo aro. Coconut wala. Wah, wah, yang naga deh. Kitna hai ek? Nari ma mampo. Thaisa tong, thaisa pa, nong pa nung mai ma, mampi mo thaisa, thaisa nung bai ya. Mama la, mama nung mai ta. Iko glass lo khlai di. Iko ang thaisa tong yang. Ang lo khlai na. Asala babu, ko sajjan sa. Iya tam na iri babu. Tongo de. Nasir babu, vodka nungwi tongna nung. Nung di tisai. Nung maglak diba tisi nung di. Dik. Tisai di kena. O aphan kap hoir bono. O asa kap. Mampuno. Baba no kap na choka. Tiki tiki tiki. Dik. Niko. Kwsaram lasa. Ei, ei, tol di kwsa tongo. Ar kisa tang khukur gari. Bahan chanai. Wow. Thokjak ka bobo. Nungdi. Hari kita man toko. Kuno ya abo bo narikir abo sule. Do nungani. Bahai sagari. Tui, tui na. और ये है मेरा। Cheers, mampu. Khuri bai. Un mote bohogo mai de mandorok. Tamhnai leng suka, leng suka, top se samung pai ko, kan ukul gunarok nukuna. Tamhnai bisna rok, ukul tabul khu. Nok pharwi nai, nok hui ma rwkha, yang nukha nuko bebang. Hingke mairok chakha, tang mai se phaidorok. Mai se phaidorok hingke no bini bwsajwk tong bwla, hingke bo narikra dap nangna hinwi tongo, hingke ba mai chabai kheno narikra dap mankha hingke pura over se wngwi thangkha bohok. Hingke rirok rojaknai tongkho, tei koi ekta lamjaknai tongkho, hingke bisina thamukjaknai tongkha ani. Yang hai se kho. Chwrai kun mote buino rinai, kun mote nok ba pharinai mano, aboni chesta manai. Abono pailaiya. Tabuk bisina rok thamugrana, hingke nok tei suma pharpinai, o nokla bai nukha, nukha, nukha step bo thena. Soman le dore thak. Noklan saisi khena nukha. Aboni bagwi nok betlai hamang wngo. Jeswk phano phati ang nok din phaikhe, o jaga phaikhe 100 bar aswk kwlaina. Nok pharmani aswk khe. Nukha tei pharjak kubuk to phano hano ha. Khoroksa borok phaikhe no ha, nobar khe sibir khe no ha. Nok thenani bagwi hai wngo. Yang o soitan bo haino mirigo betalai tabuk. Bachao je joto thung thung himna bagwi yapri kisa kisa seka. Thasingo kisa kisa sejo. Tabuk bo phatlang thangkha je yang haini hai tamhinai bisina rok thamungnani akonani. Ani tamhinai bwkhwnai rok kok thambai kha haini. Lusi lengnai kha ang tei se. Wak bo tongo, wak bo ada rwjaknai. Hane wak ni ada rok songwi sugwi bebak ribai kha. Wak ni ada paithak kha hwnkhe ba tini phungo rwdrop kisa se. Hwnkhe ada oro songwi yakhwini ribai kha. Nari go bini dai bai kwnwi aro tei masa taknai, o parani no. A chwrai bo haino bo bini gari kasijak, badrong bo bini gari kasijak. Mangnai bini dai bai bini dai. Thwilaijak uko. Ang khe gari, yang khe cycle. Bike tongo seni samung khaigra nangkha tabuk. Nok phar paibaikha. Ta koita baji tong? 3:30 ni kisa para. Hinkhe mai mui songwi paisinai. Tamhinai chwrai gwnang bejal wngo. Taisi nainai kwrwi borok. Aboni bagwi mai mui song paisinai. Tini babu a narakmani abo, je dibor jora bazar selaimani. Abono songwi risini bwtwi. Wagara rok rwchapnai samung wngma tongo, hwnkhe abono mai mui boksai paigrana. 2000 years later. Mai mui songphuru nokno ang phunuk maliya. Tam song. Wngkha sora bai a. Okay. Mai chana phaijak ang tabuk mai khurnani. Babu khe dugani se phaiya kho. Omo khe a bikhi, a bikhi bwtwi milokjak mix. Omo khe phungni mui, muikhum, mane mushroom, mai khurwi yagana. Tei somriya, nabo? Bo, abo ta omo a bwtwi bikhi somma se somriya. Asa ano to spirito. Ang piyaj ri moso simi sri kapo bwle. Hwnkhe aphuru pe aphuru somrikha tei buphuru la. A bwtwi sakoro somrwnai. O komor. Chani kha som kwrwi. Jaya kune mara han tong tong hoi kapai bika. Kuai chagana. Bukhuk bahai tongkha. Tamoni mai chamani phano bukhuk bahai wngya deba. Wngya abono. Kuai chagana. Tei masa khe ta kaisa nogo thangjak. Babuk tabuk phaio dugani. Bokha tak saichung khe masa si. Chwng yang chwrai bachana kiri. Datin chai ma paikha. Mo mami song phai phuru phati kari man hoi thaga ti. Ama tongphuru khe baba elaichi rok ma chao. Abo tamni kiting kiting. Kisa kwtwi kwtwi motom motom bai. Ta bo kwrwi kha ba twlang thangna bo bebak kwrwi kha nogo. Abo motom. O gari kuai. Jesto modu kaisa nakha. Hwnkhe tamo chwndwi kuai aswkno jorda jorda chaya hwnkhe elaichi tongkha hwnkhe abo chakha bo kwrwi hwnkhe ba. Bo daino khulumwi sa sido. Hwnkhe ang khulumkha da. Babu, yakni amano rohormani. Bini yakni hinwi, bini chamajwkno kaisa rohorkha ta. Mukumu naithok hinwi.